Gusto mo kayo? Paita ning mga iluyon tao eh. Huh, paita. Nagdapo og baon. Wa bagyo ko kakaon. Ngano kamarad? Sis, gutom kay ning agikas trabaho sis. Oh, paano gigutom ang kabrad? Asan ang baon nimo? Sis, gidaog ko sa akong kaloy sis oy. Kaluoy? Usa buot pasabot nimo, brad? Naam gyud tawo nga gigutom sis. Ako lang gipakaon akong baon. Na! Ika na hinuoy nagbaon, ika na no'y gigutom. Unsa go taon ka? Sis, ingana magud ang Ginoo sis nga ang katong tawo nga gigutom pakanon. Ang gihaw paimnon. Yamat ra nimo, brad. Pakaon kag tao? Bahalag ikaw gigutom? Sis, ang Ginoo lang yung mag-igo na ako sis. Sis, nakay pagkaw sa inyo sis. Na! Ako man ay pangitaag kaon on. Nilakaw man gali ko sa amua kay wa mi kanon. Ya pagitaan ko mo habhabo non. Sis, muna yung nakadaot nimo sis. Kay wa ka magsubay sa Biblia. Uy, brad. Nagsubay kog Biblia, brad. Oy. Unsa sa ko'y pagkaon mo, brad? Nga man jud ko'y pagkaon. Ug ko'y gikaon.